Aruba, nos ta bibi directo aki for di Gen Food Trading. Dicon? Pasobra container di fruta a yega, shonan, anto for di Republica Dominicana. Tin aki. Anto, esaki ta bay na prijs di ganga. Gen Food Trading a caba di haya su container for di Republica Dominicana. Pero loke mi kier bisa ta cu nan a haya container carga. Carga cu awacati, mango, ami ta yama mango, mi ta yama manga. Grandi, grandi mes, mango grandi grandi. Patia, juicy juicy. Lechuga, bo mes sa, organico, nada di kimico den dje. Y esey ta loke ta importante ariba e asunto aki di Gen Food Trading. Kemen, mi kier bisa bo cu Gen Food Trading a caba di haya un container carga. Manera bo ta mira aki, caha nan di banana na prijs di ganga. Prijs bon, ya? For di Republica Dominicana. Nan a haya maishi. Maishi nan a haya, nan a haya mango, pero mango grandi. Nan a haya patia, awacati mane bala futbol. Mango mane bala futbol. Lamunchi carga cu awa, casca fini paden pata pati awa. Tur esey Gen Food Trading a haya y abo, cu bo ta mira, na nos tambe bisa bo despues na cua supermercado bo por haya, pero ta fruta nan cu a yega y cu bo por haya na prijs di ganga. Anto, e number cu bo por yama, si bo kier haci bo pedido, ta 592 8298. 592 8298 of 592 8098. 592 8098. 592 8098, 592 8298. Kemen ta carga carga nan a yega melon, banana, lechuga, awacati, patia, lamunchi, masha hopi cos mes. Ya bo sa. Tuma contacto cu nan y e prijs aki ta mas barata cu cualkier otro caminda. Si, manera mi ta bisa bo. Anto, e importante ta cu nan no ta pasa den un proceso, ta practicamente organico. 100% organico. Cos cu ta sali for di campo, ya? For di tereno, caminda nan ta cosecha y hinca den container y den 3 dia nan ta na Aruba for di Republica Dominicana. Den 3 dia saca for di tereno, kita for di su mata, pone den caha net, manera bo ta mira. Y mesora, trece Aruba, den 3 dia tey, y ta yega fresco, fresco. Kemen ora, tuma contacto cu nan, na 592 82 98, 592 80 98, Gen Food Trading, y bo fruta tey, banana tey, melon tey, awacati tey, mango grandi, awacati grandi, tur fruta nan aki, tur loke ta producto nan aki, fresco, fresco, 100% organico, nada di kimico y na miho prijs. Prijs di baca flaco. Prijs bon. Bisa bo caba e number, yama nan libremente 592 82 98, 592 80 98. Yama nan awo, nan tey pa yuda bo y bin deliver na bo supermercado si bo kier of unda cu bo kier. E cargamento yega, abo, bin busca bo caha banana, yama nan, nan por deliver pa bo, bo mango, bo melon, bo lechuga bunita, lechuga romano, ah? Romaine lettuce, kemen tur esey bo ta haya na Gen Food Trading, number bo tin cu yama, y nan ta handle y na bon prijs bo ta haye. Tuma contacto cu nan y tur cos ta yega y supermercado na Aruba tambe ta hayando e producto nan aki. Pa asina abo por haya un bon producto, 100% organico, nada kimico y na miho prijs, manera abo ta desea den momento nan dificil aki. Keda pendiente pa mas informacion den proximo dia nos dilanti relaciona cu e fruta nan aki, container di fruta, berdura, cu ta yegando for di Republica Dominicana na miho prijs y 100% organico.